Konstantin Vassiljev number 14, paremal äärel Rauno Alliku, vasakul äärel ei ole Martin Miller, vaid on Lassi Sinjavski ning ees rünnakul number 11, Premium liiga parim ära. Alliku Saare vastu kongsutab ära ja Saar nüüd lükkab pikali ja Rauno Alliku tõenib FC Florale penalti. Saar siin lasi ennast kohvitada ja siis tuli olukorda pääsma. Pääsnersus Magnus Karofeld, Sapinen lööb ja lööb väga täpselt. Karofeld oli ülimalt lähedal, arvas selle nurga ära, aga Sapinen paneb selle palli sinna vasakusse nurka. Põhimõtteliselt tõrjumatult suurepärane penalti Rauno Sapinen. Selle Sapinenile viga. Miller, Sapinen nüüd 1-1 Karofeldiga ja Karofeldi söödab veel kõrvale ka Sapinen Rauno Allikule. Ning kaks Raunot vormistavad siin FC Flora 2-0 eduseisu, Sapinen söödab, Alliku lööb ja 24 minutit mängitud, 2-0. Ja võib vist öelda, et kisub saunaks küll. Järvelaid tundub, et on sellise olekuga, et läheb löögile ja läheb ka ja paneb ära. Henri Järvelaid 50. minutil sahistab võrku karistuslöögist, täpselt nii nagu sahistas ta ka viimasel korral, kui Kuressaarega kohtuti. Toona võideti lõpuks 7-0 Järvelaid. Miller nüüd üle jookseb, Poom tõstab taha posti ja kuusk ja neljas. Ja neljas ja mis see nüüd oli? Oli ikkagi ju värav, tähistab Flora küll, aga Kuressaare poolt nüüd hämmastav käitumine. Karofeld ka astus eest ära ja kas siin jäädi ootama suluseisu, mida ei tulnud. Läheb Miller, Järvelaid läheb vasakult, Järvelaiul on hirmusooks ees, pall värav ette ja see puhastatakse ning Flora saabki 4-0 võidu, mõlemad poolajad 2-0 Florale, Sapinen, Alliku, Järvelaid.